Ito po si Amber. Mag-slide po si Amber. Pili nga slide. Ang ganda na smile ni Amber eh. Ano yung mga smile? Yay! Ang cute. Wala, init yan. Init. Huwag ka dyan. Na po, mag-slide po ulit si Amber. Na. Dali slide. Kaya mo yan. Abot mo, abot. Oo. Ayan na naman, nag-slide na naman si Amber. Madami slide ni Amber. Paulit-ulit yan. Paulit-ulit yung mga slide ni Amber. Ayan pa. Last na to, last. Kasi dumi na puwet ni Amber eh. Dumit na dumi. Yan na, last na yan. Tama na? Tama na. Isa pa. Isa pa, last na to, last. Last na yung boy, Ayan na po, last na po ni Amber. Last na po yung slide ni Amber. Paano yung mga smile? Last na yan. Ano ulit yung smile? Cute. Ito na po, last na slide ni Amber. Dali slide. Bilis. Muntik na mahulog.